Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bagaimana kabar untuk malam hari ini? Pada malam kesempatan hari ini, intinya saya pribadi Ki Ahmad ingin mengucapkan selamat berpuasa bagi yang melaksanakan. Yang tidak berpuasa, mudah-mudahan diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga bisa melaksanakan juga apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sakalè ngocol jhâ' bhâsa. Toko sanggu taon nèng kaulâ jhâ' bhâsa. Intina kaulâ mon ghun kaulâ bhâsa Indonesia, sè penting kaulâ jhâ' ca' Arab. Saènto, jhâ' ca' Inggris, kaulâ ta' onèng. Mon ghun bhâsa Indonesia, jhâ' rèng kaulâ pribumi, orang pribumi, tetap harus menguasai, kan sakaènto. Tako' kaulâ nèka sareng panjhennengngan, èrèken orèng ta' berpendidikan. Kaulâ nèka alhamdulillah, pendidikan tèngghi pertama tèngghi. Mangkèn lulusan S2 dhân kaulâ, alhamdulillah. S2 kaulâ. Dhâddhi sampèyan nèka jhâ' remmèyaghi kaulâ Ki Ahmad sakaènto. Kaulâ nèka orang berpendidikan, tapi tidak menampakkan kependidikannya. Kaulâ nèka sederhana. Jhâ' kaulâ S2 kaulâ. Èngghi jhâ' sala paham, tarètan. S2 ko mangkèn nèka ghun karè tong-mètong dâri bâbâ, SD, SMP kaulâ. Dhâddhi kan S2 kan. Dhâddhi SD sèttong, SMP dua, S2 kaulâ. Cuman tidak menutup kemungkinan saya pribadi bisa, apa, menafsirkan bahasa Indonesia yang baik dan yang benar. Karena antara sinonim dan antonim kaulâ nèka menguasai. Mana sinonim, mana antonim. Sinonim itu apa? Sinonim itu bersamaan kata, antonim itu kan lawan kata. Empon la jhâ' bahas ghânèka. Bahas laèn. Mangkèn nèka nga' ngèngè masalah bulân Ramadan sè bhâkal bhâdhi lèngsèr ka'dinto ampon nèka malem saghâmi'an mangkèn. Malem saghâmi' kaulâ nèka bertausiah dâ' ka panjhennengngan tèngghi. Panjhennengngan nèka kodhu nambâi ibâdâ. Manabi ta' nambâi ibâdâ di bulân saghâmi' pas nambâna napa ghânèka? Nambâna THR-an pon la lockdown. Cokop sèttong tèngghi nambâi ibâdâ ka Allah Ta'ala, tanamkan kebaikan. Intinya tèngghi. Terros napa nambâi-nambâi ibâdâ salaèn kadhiyâ ngajhi, tadarus, sèra-sèra onèng panjhennengngan katapangghi sareng malem Lailatul Qadar. Kan sakaènto. Intinya kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto tèngghi kodhu saling membahagiakan. Jangan istilahnya Anda itu tertawa atas penderitaan orang lain. Dhâddhi panjhennengngan nèka jhâ' aghellâ', jhâ' aghellâ' malolo. Sè laèn èpasossa bi' sampèyan, tapè sampèyan nèka aromaso bhunga. Berarti sampèyan nèka mennang neng è dhunnya, tapè kala paghi' è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi. Èngghi, dhâddhi panjhennengngan tèngghi misalkan sampèyan nèka aromasa ènca'an pribadi tèngghi ta' nèpo, tapè èssèna atèna pagghun nèpo ka'dissa'. Misalkan, misal sèttong conto tèngghi. Panjhennengngan nèka tèngghi ajhulâ kocèng lem karong. Ta' onèng bhârâng-bhârâng napa. Kocèng lem karong nèka bânnya' macem, tarètan. Misalkan, yâ ko' andi' bhârâng 100. La bellè la panca'an kakè, kan ta' onèng èssèna napa. Tapi bagi orang yang jhâ' la èssèna 100, kan bânnya', tarètan. Jelaskan, harus ada rincian. Ini kalau dijual ini sekian, manabi èjuwâl ka orèng nèka sekian. Kodhu harus ada penjelasan. Mon panjhennengngan tèngghi èjhâna orèng èparogi, tapè sampèyan nèka bhunga di atas karogianna orèng. Demi Allah nèka pagghun dhusa, tarètan. Ta' mendhâng titel pon. Mana polè rèng kadhâ ghulâ rèng biyasa. Aduh, ya Allah. Dhâddhi ngèrèng. Intinya harus terbuka. Boleh berbisnis tapi dengan cara yang syar'i sakaènto. Mon panjhennengngan tèngghi abisnis tèngghi di dalam jalan yang syar'i sampèyan kala neng untuk duniawi, urusan duniawi, tapè mennang paghi' è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Empon jhâ' ngarep ontong jâ-rajâ. Demi Allah, pertanggungjawaban paghi' è ajunanna Allah tèngghi lebbi berrâ', tarètan. Misalkan ghulâ adhâghâng, tapè ta' sesuai dengan syariat. Jangan mengharap kebahagiaan Anda nanti di akhirat. Karena apa? Nanti di alam mahsyar, ètompo' sadhâjâna orèng. Èparèksa amal bhâghus, amal kebaikan, bân samacemma, nah. Mon aghâdhuwi pertanggungjawaban sè berrâ'. Titel misalkan saya selaku kepala rumah tangga, tetap ada pertanggungjawaban. Napa kaulâ bisa ngèngonè ana' bân binè? Ya, ka'dinto. Èngghi kadhi pejabat. Kapa-capana pagghun sabâjâna, dhâddhi sè mennang rèng sè ta' andi'. Sè mèskèn nèka ghi' marè parèksa, pon la marè, marè ghi' maso' bân. Mon kadhâ' kaulâ sampèyan, ampon ajhâ' nya'-bânnya' ngarep, sè pentèng adu'a ngèrèng ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyo'on salamet è dhunnya kantos dâ' alam akhèrat. Kan saka'ènto. Lerres. Ghi mon ta' lerres obâ, tinggal la gèsèr, nah. Ghi mon panjhennengngan kasokan, like. Ta' kasokan, nih. Kan kerja nèka. Èngghi napa èngghi? Intina malem saghâmè'an ka'dinto, otabâ bulân Ramadan sè akhèr. 21 ka bingkèng, ka'dinto 21, 23, saghâmè' 27, 29, bisa lonca' dhâggi' rassana Ramadan ka'dinto. Malem tellas nèka tambi kabhâghusân, pabânnya' bersedekah, pabânnya' nyambung silaturahim, nambah ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampon, kebahagiaan nèka torè berbagi dâ' ka orèng sè laèn, bagi orèng-orèng sè ta' berbahagia. Napa polè mangkèn nèka jhâman lockdown. Aparèng obâng 100.000, misalkan. Tapè ka rèng soghi nèka ta' bhunga, tarètan. Aparèng obâng 20.000 tapè ka rèng ta' andi', demi Allah nèka, kabelli tahu nèka tolos sampè' parè, tarètan. Dhâddhi sampèyan nèka mon ka rèng soghi, empon dhigghâl sè nya'-bânnya'. Ka rèng coko' misalkan. Aparèng sampèyan luar biasa kèng terro yalem, ta' dapat pahala, malah dapat siksa ketika. Tujuannya ingin kita memberi hanya ingin disanjung oleh orang, intinya riya. Apa yang dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kebahagiaan dunia itu bisa didapat dengan jalan apa kita berusaha dan berdoa kepada Allah. Tapi kebahagiaan di akhirat bisa juga didapat. Dengan jalan apa? Ya, kita istilahnya harus, istilahnya dalam duniawi, harus jujur, taat, tekun, rajin beribadah. Ghâmpang kok. Islam nèka ghâmpang. Ghun sè marowat ghânèka. Marowat karebbhâ dhibi', apasa ghun saarè. Dur magheddu noro' proyek, pas ta' apasa. Dhâddhi panjhennengngan nèka nènggi-nènggi mengutamakan duniawi daripada akhirat. Mon panjhennengngan terros dâ' nèka malolo. Kastan sabellunna kolè' paghi' empèyan nèka. Mènta abâli polè. Ya Allah, bhâdhân kaulâ pabâliyaghi. Kaulâ terro nambâ'âna kabhâghusân salama odi' è alam dhunnya, bhâdhân kaulâ lambâ' ta' merasakan kabhâghusân sakalè. Nèka terro abâliyâ, dhing la dâpa', dhing la èsèksa bi' malaèkat maot. Dhing la tarèng dâpa' ka bâbâ. Dhâddhi kakasta'an nèka torè. Pong-pong ghi' ta' kasta di kemudian hari, ngèrèng. Obâ torè, sèpat-sèpat sombong, sèpat-sèpat riya, sèpat-sèpat co-ngoco orèng. Demi Allah, sobung titel, pasèra saos sè co-ngoco ka orèng. Napa polè ka orèng padâ mukmin? Ya Allah. Naudzubillah, summa naudzubillah. Dhâddhi bhâdhân kaulâ nèka tèngghi sareng panjhennengngan ngèrèng berjalan di jalan Allah, lakar berrâ', tapè berjalan di jalan sesat palèng ghâmpang. Intina manabi berjalan di jalan Allah istilahnya mengeluarkan biaya nèka sakonè', tarètan. Mon berjalan di jalan setan nèka ruwet. Hitung contoh, panjhennengngan tèngghi entar ka diskotik. Minimal uang masuk itu ada, uang keamanan ada. Dhâddhi total sampèyan misalkan 2,5 juta. Mon entar ka masjid sampèyan palèng ghun nyabâ' pèssè 10.000. È kotak amal ya, ceplung. Tèken-tèken paghi' ajunan Allah. Kamma ghi' è dhunnya ghi' èghântè'è. Ghâmpang mon Islam nèka. Mon untuk berjalan di jalan Allah lakar palèng ghâmpang, palèng modâ. Mon untuk jalan-jalan menuju setan, berrâ' larang. Sala paghi' bahaya. Dhâddhi ngèrèng, dhâddhi mangkèn obâ, obâng nèka jhâ' berhamburkan istilahnya demi kebahagiaan dunia, obâ menuju ke akhirat. Dhâddhi misalkan panjhennengngan andi' tabungan misalkan 100 juta. 100 juta nèka ampon untuk tabungan, untuk mencukupi anak istri, lè sakadârrâ, parèng ka rèng ta' andi', rèng fakir, rèng seppo lebih-lebih diutamakan. Mon rèng seppo nèka ta' andi', jhâ' tabârâtta. Rèng seppo tanya'aghi, "Bi', Bu', Ma', empèyan bâdâ sè èkadhi bâlânjhâ?" Jhâ' sampè' sossa, tarètan. Polana rèng seppo nèka sè mengandung sampèyan, sè melahirkan sampèyan, sè aromat sampèyan. Dhâng sabârâng bâdâ, pas sampèyan ta' enga' ka rèng seppo. Ya Allah. Mèla rèng seppo lastarè, sarè tarètanna sè ta' andi'. Lastarè tarètanna pon la èbhânto bi' sampèyan sarè ana' yatim. Otabâ orèng tatangghâna sè ta' mampu. Insyaallah, nèka mèlo keberkahan. Mèlo, napa nè, mèlo pojhi dhâri rèng sè ta' andi'. Bhungana nyo'on sapora, ètèmbhâng sampèyan aparèng ka rèng sè sokop. Obâng sajuta ta' kèra bhunga, palèng ghun sakalangkong attas rèng parèngnga. Dhâ' nèka, mon rèng ta' andi' pojhi, moghâ-moghâ, ya Allah, orèng ka'dissa' èparèngana sajjhâna tamba rejekkèna. Karna tèngghi du'aan orèng sè ghâlânon, orèng ta' andi', orèng ètèpon kasossa'an bi' Allah nèka diijabah. Ngèrèng. Ghi, ngèrèng, ghi. Kaulâ semmol bi' sampèyan èhujat. Sèng la kaulâ acaramah, èhujat jhughân. Tanpa ada kepastian hamba, Pak. Èngghi saka'dinto mator bhâdhân kaulâ, ta' osa nya'-bânnya', sè pentèng bisa maso', bisa nyerrep èlmona dhâri kaulâ, meskipun èlmo nèka mangkat dhâri talènga. Bânnè mangkat dâri molang kètab, kaulâ pon kodhu dâri kopèng ka kopèng, èpadâpa' ka panjhennengngan. Tugas seorang mukmin mengembalikan amanah, amanah sè èemban dâri bhâdhân kaulâ, kaangghuy ka panjhennengngan. Ngèrèng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.